Guardia qua, però non sa che non si vede troppo bene Non c'è bisogno di ban, easy Oddio, l'altro lato Buono il chilling, bro E strolle chilling Poi ho messo il palo in testa a questo pio puttana 22 Ok Oddio Mi vengono che gli regalo il 2 o 1 così, per favore, cane Perché se è così bad, cane? Perché? Perché? Shish Perché devo regalare il 2 o 1 così? Solo un ritornello, è un mate, uguale, uguale Twitch è un po' troppo Ok Mannaggia Ma perché sto regalando i gol? Dove giocare solo nel shilling Vabbè ragazzi 77 Gli ho regalato due gol Qua pro riga in Trent Perché sto trollando Qua dov'ho give up il turbo Per difendere la porta Ok è trollato lui Nice one Nice one Dai la bella questa Siamo decennete più forti Spattarli meccanicamente Decisamente Oddio È close ragazzi Stiamo imparando Qua No volevo esplodere lui Vabbè Perché? Perché? Volevo esplodere lui Comunque ragazzi Qua i redimmi non funzionano Volevo esplodere lui Qua invece purtroppo Mi sono esplodere da solo Oddio che brutta palla Niente Niente Se non trollo Non sono contento Su questo gioco di merda Alla qua Anche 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 Nice one Inting Vabbè signor Nico Lei sta un po' Sta un po' andando oltre però Cioè guarda Guarda ma che è? Purtroppo non posso prendere turbo Ce l'ho io l'aprio Adesso ve lo ce l'ho io Oddio ho trollato Non me lo di Non me lo di Oddio Non pensavo trollasse così Ma questo gioco è anche per ragazzo Solo per maschi alfa Aiaiaiaiai Ma questo c'è un culo su Oh mo' gli apriendo sempre così Vaffanculo C'è un culo su questi cazzo De So tre volte che segna così lui Io non ci ho mai segnato ancora Ha fatto 3 goal così Guarda se vado a perdere Contro sta scimmia C'ha un goal in più E sta 120 punti sotto Please cane Non perde contro questo Non ci credo Non c'ho turbo Ci vado a perdere Non so sicuro Ci vado a perdere che si Sicuro Ci vado a perdere Però ho pure smarcato Dio por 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 Gila mano Dio por Gila mano Signor Fieri Che con l'host Grazie mille Benvenuti a tutti ragazzi Stiamo perdendo il cazzo Da uno sulla catenica Che è scarso in culo E stiamo perdendo Giusto per cambiare qualcosa Benvenuti a tutti ragazzi Vandate a ricca la streaming Per chi sono andato qua a lui no? What the fuck dude E il triple senza turbo? Is that him? Maybe not Dove ho trovato un po' male i turbo in realtà Comunque Lo gioco ma io sui turbo No Dai Quando da lucky Quando da Bene dai Quando da la streaming È ricca No sì Questo è l'ultimo Che ci farà qualificare Credo di aver perso Tipo sette partite Su nove Molti troppi Chiesi belli Ah il cinico Il cinico Ma che sta a fare Non prende il turbo Questo è scarso Come fai a non prendere il turbo Aspetta la palla lì What? Vabbè Ma come ha fatto Amici il suo rimpallo What? Mi fermo qua Vole obbeddare lui Oh my bad Niente Mi viene sempre addosso Non c'è un ciancian Non c'è un ciancian Non si può giocare Non che è scarsissimo Questo Mi metto paura qua Mi metto pressione E l'ha fatto Non l'ha fatto Ah gol mangiato Gol subito Non lo faccio neanch'io Non lo scarso Che macchina guidi Riel Fort Fiesta Niente Niente Non ce la posso fare Chi è? Diciamo a calcioni Chi è? Oddio Mi ha lasciato il turbo Mi ha lasciato il turbo Oh Posso giocare anch'io? Se vuole ritirbliare Oddio Mi ha lasciato il turbo E niente Mi deve vedere Mi deve da Tutte le botte Questo non riesco Mi da solo botte Ma mi ha scambiato Va ragazza Mi ha scambiato Oddio mi ha jumpato E mi ha fatto Affangire Cane cane che cazzo fai Ok il chilling Gira la macchina così entra No fuori Prendolo in pallo Oh bravo Ah merda mi è esploso Ma in turno è abbastanza safe la palla credo Ok Nice one Sembra un game da orbi La bologna avantador usata però Beh Perché c'ho sta domanda Aspettiamo un errore suo là Che tanto lo farà sicuramente Esatto Per quello aspettate il mio Dai che non c'ha turbo Dai che non c'ha turbo Cane Dai che non c'ha turbo Mia Sì sì c'è C'è comunque uno rank Comunque ovviamente mi sto rappresentando le rocette Per Eden ho gioco da 2015 Eh ma ora è pure Gralis Conta Pure Gralis Porco dici Volevo fare il dribble Ma ho preso prima lui il turbo L'air dribble L'air dribble Questa No non ci arrivo Romulo in bazza qui Ma prendo solo tempo Da questi cazzi Tanto questo mi sta appiccicato Come sta GG GG È un altro gioco Quanto ci metterà Mesa silver Non ho perso un casino Gold Or 2 divisione 3 Ah ma guarda È l'assessore Che ho finito l'altra volta Fine Facciamo altre due partitelle E poi ce ne andiamo Nel shielding Su reactions Sì sì anche io In 1.0 G2 Ma non ci ho mai giocato In realtà ci ho fatto tipo 20 partite Era delle qualifiche No Inizio Sì, l'Axe l'abbiamo già fatto Coltato Lol Eh, l'avremmo fatto tiltare, chat Questo era un bel gol Gocando non mi capisco, faccio azioni bellissime per poi fare in team professionista Ma in realtà se il gioco è un po' stranino Certe volte devi essere molto concentrato Più che altro, perché Basta poco per far te concentrare e perdere Dopo di questa mi faccio una 3v3, una 2v2 Che è più chilling E poi 3v3 Che è 2v2, allora faccio 3v3 Quella che trovo prima Facciamo quella che trovo prima e via Questa entra, no leggermente fuori Meno che non lo tocca a lui Ok Ok A me non piace troppo basket Oh, bello Gol Ma forse no Ha prestato il tentativo, chat Oh Perché schizza la via qua Se io sto da tutta l'altra parte Easy E' una cosa che poto fare è questa qua Buttarla via perché non c'è turbo Porca troia Oddio ho appena trollato Ma che cazzo Non c'ho quello che vuole saltare più Va fuori va fuori Ah che trovata Let's go nice Addio Ciao Don Gineo Addio anche a te bro Bel gol questo Nel shilling Stiamo Lo stiamo un po' L'importante è non prendere gol adesso Tipo se prendiamo gol quando mancano 30 secondi È ok Prendiamo gol adesso e poi È facile Ci giochiamo troppo sotto pressione Quindi meglio non prenderlo Vediamo che fa lui Ok Ok Nice Ok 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 Buono. Easy. GG. Bel gol qua. Let's get up, cazzo. Peccato non si riuscite neanche a fare una prova di air dribble. Air dribble. Ok. Ok. GG Shot Facciamo una 3v3 per ridere E poi Andiamo a fare reaccio Mi dissocio Mi ricompensa stagione No no Non ci ha fatto salire Ci siamo appena classificati Come ha fatto a non farci salire? No Omega Lul Facciamo una e poi reaccio Vediamo un po' di zagato Un po' di oro It's true Actually Fra lup Fra lupinzio 2v2 Siamo oro 1 Se vinciamo sta partita andiamo oro 2 Ciao Vivix Buonanotte Genre Genre bro Adesso faccio da quello Si capisce un cazzo sta mappa Comunque Oh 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 cazzo Esploso Eh posso io dire Di vedere una clip di rocket Ma che sta a fare questo mio Dopo questo faccio le reaccio Ma non farò reaccio All'eclip di rocket Bro Quindi per questo motivo ti dirò di no Yochu Ma è tua? Qua Adesso ho preso 2 in 3v3 Ma hanno già Dopo il reset dell'Elo? Oh Sì Prima ero blattuno Easy Si ti risupo giù Ti metto lo stesso alluvio in cui ieri prima Un mezzo Faccio io Io se non trovo gente di acquita al primo gol Salgo a blatt Mandare su Telegram infatti Yochu Mandare su gruppo Telegram Cagni di cane Ah Il mio è andato a fratte Uh Bello La grado di 3 mi è piaciuta Mi ha messo 7 su 10 Mi ha messo Plato 2 Divisione 3 Easy No io 3v3 Ne sto perdendo un casino Cioè sono più quelle che ho perso Che quelle che ho vinto Cioè nel placement Ho perso quasi tutto in realtà Un game che parla della stessa storia Afka Ho notato che c'è gente pure più forti In realtà adesso che gioca Con il fatto che è so placement Entra Palo goal Ma che è la what Holy shit L'ho smarcato benissimo Povero cecio Povero cecio Povero cecio Ne avventano tutte Comunque sta mappa Non si capisce in cazzo Se è blu o rosso Non capisci se Dove sta e il tuo compagno Vanno a prendere la palla Comunque Non è impossibile Madonna Goal Fuori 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 Non c'ho turbo Cazzo Vedo un po' Questi rubetti qua Oddio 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 Vuoi tu I guess vai tu Ok Platt deve arrivarci Ma si Platt è abbastanza facile In realtà arrivarci Io vi solo gioco attanto Ah sorry Come mi è esploso Scusa Ma spinta il mio Se no la ripariavo La ripariavo Se no mi spingesse Se no mi è spinto il mio Close Stava strappato per lui Ma che ha fatto Mi ha fatto due gol In quattro ore E ora sono Questi due gol In dieci secondi Perché questo è un coglione Ma quello è fortnite Chat Quello è Actuali fortnite No No Oh Quello è volato Ma che sta a fare il mio Facciamo un altro gol Ma non capisco Che stai facendo Ma sta trovando apposta Mannaggia la mia Merda L'ha presa Eh raga All'acchi L'ho operata bene Questo Ma Ma intate il game Questo qua Go next Peccato L'ha perdonato la partita Ma battene a piante il culo Via Ragazzi È il momento delle reactions Il momento delle reactions